Tuni a hin jong thusim kidang tah le lungdon um tah khat ana sei kit u hitin, i ngainom soh kei diu jong ka tahsan in, hijeh chun lunglut tah in ana ngai kit tau hite. Ahile, mihem khat chu khopi sunga mi tamtah chenkhomna lah a chu ageina kihelou a mang jeng kiti hi gel leu chun tahsan hahsa tah ahi. Ajeh chu a inko a sopi jong um ding, chule khopi a chu police jong dimset a milham ho chunga thilse ima alhun a ahile, avetup ding le akhopi vengtup dinga mi kikoi soh kei ahi. Ahinlah tunia i sei diu thusim a hin khopi sung mi tamna lah a shopping mall chung tah a building sung khat a thilsoh gimnei tah khat ana soh in, hiche chu kum 3 sung hel tohkhah louvin ana um in ahi. Aban i sei masang un, ahile tun i thusim uva lut kit u tin. Hiche ni chu 2006 January 25 ni ahin, in nei hon mi athalah uva, a in uva um a in lo man pe talou ho ga nodoh dinga kisol ji bailiff kiti ho chun nidang ana toh dan bang tah un lungmong tah in hiche in muna umte chu nodoh dingin ana che uvin ahi. Hiche thilsohna hi North London gam Wood Green kitina sunga insong phabep umkhomna Sky City kitina lah a chu ana soh ahin. Hiche lai mun lah hi tola kona feet 300 chan langa aga sandohna jeh a hi Sky City tia jong ana kikou lo ahi. Hiche in a um nu, tenant nu chu amin Joyce Carol Vincent ahin. Ama hin a in rent man hi lha ijat hampi sung hi ahin peh lou ahitai. Rent ahin pehna dinga letter le notice tampi kipe ho jong chu donbutna imacha jong amu tapouvin, hijeh chun dan dungjuiyin in neiten abol diu jouse abol diu dinmun in aum tan ahi. A room chu kot aga kiu un, ahinlah insunga konin donbutna imacha akimu pon, hiphat chun hunam in kot chu aphut hong tauvin ahi. Insunga chun TV lhasan ana umin, BBC One channel chu ana kilha in, insung sulum dingin heater jong aki on in, thil jouse chu aphasel dan in aum nan, ahinlah TV maiya kido touna sofa chung aga vet uva chun deium lou tah thil khat ahin mudoh tauvin ahi. Sofa chunga chun Joyce Vincent chu atahsa aphe ho um talou hijongle, athi jouva amun mang lou sese chu hilai a chun ana um den in ahi. Hiche touna chunga chu touva TV avet pehna hi thi den hi dingin akilangin, hiche atou dan bangbang chun agu keu sehseh ana um tan ahi. Akom lah hoa chun achesa kum 3 masanga Christmas thilpeh a dinga gift septupsa akoi ho chu aumin, amasanga TV jong chu 2003 December lha a kona kilha chu hiti chun ana kilha peh nalai in ahi. Atahsa ho chu amun gam tan, amun lou chengse jong chu agu in gu keu akisoh tan ahi. Ahile hiche thu a Joyce thina le mihon ahin hetdoh uva ahin mudohna diu kum 3 sung jen alutna le amoh man jing jeh ho chu ihet them theina diuvin ama hinkho masa ho chu themkhat beh ihet u apoimo in. Hijeh chun athi masanga ahinkho masa ho chu themkhat ana ve masa u hite. Joyce Carol Vincent hi October 19, 1965 kuma ana peng ahin, ucha numei nga lah a ama hi aneo pen ahi. Amaho hi Grenada a kona London a ana kichoulut u ahin, ahung khanlet sung uva jong chun Joyce hi mi phatah ahin, hijeh chun ama um umna chu kipana le nuina jeng jeng ana so in ahi. Hijeh chun aloi apai hon jong ama chu hounop asa thei mama jeng un, mi jouse toh ana kihou thei in ahi. Kum 20 a kona 30 chan ahung hi lai a chun, natoh jat chom chom ahin tong to peh in, mun chom chom in tohna thei thei in na atong in, alunga tupna anei molsona din sum le pai gunchu tah in ana hol in ahi. Joyce hi music ngaisang mama khat jong ahin, adih in soul le R&B lam ho aha ngaisang dehset in ahi. Hiti chun concert ho in ana che jin, lasa minthang tahtah ho ana kimupi jin, lim ima ahin kilahpi jin, hiche ho chu ahet jing na ding souvenir dan in akikoi in, kipah tah in hinkho ana mang in ahi. Ahinlah hiche apolama nui hiuva hinkho amanna ponung a chun Joyce hin ama hinkho in hahsatna sangtah akimaitopi kit in ahi. Ajeh chu ama hi mi phatah ahi vangin lungsetna lamin ana vangse in, khutlha hattah mi khat toh ana kingaikhah jeh in, ahinkho ana genthei mama in, hijongle athi ding kona chun hiche deium lou tah toxic relationship a kona chun ana ana in ahung kisu-ong tholdoh hamham in ahi. Chutichun chea kona chun ol ol in miho a konin akikangse dohdoh in, ahinkho che masa a akisihna ho jouse chu haimilna dingin, mi jouse tithei ding leu ahin, koima toh jong akihou tapon, achangseh in alhatan ahi. Khonunga Joyce insung mite le aloi apai ho thudoh aneinauva chun, film sem mi Carol Morley chu aseipeh un. Joyce hin phone call ho jong ala ji tapon, kiloikhomna hon jong alha ji tapoi, atiuvin ahi. December 2003 chu ana hin, hichea chun ama hi kum 38 ana lhing tan. Hiche nia Christmas a dinga thilpeh thot ding tia asemna muna chun hetman louvin ama din thina ahung lhung jeng tan ahi. Hiche kintah a athina ajeh hi asthma attack hidingin doctors hon aginchat dan u aseiyun, ahilou jongle a-oi sung lama hi boina khat tou anei a, stomach ulcer anei hi khat tou ding ham ti jong hi aginchat dan u aseiyun ahi. Hijeh a chu atouna sofa chunga chu achangseh a, hahsatah a ahinkho hi ana kichai hidingin atahsan in ahi. Joyce athi thi a chun imacha thu jong aum naipon, ama athi jou nunga kona chun athil umdan kichat tijat aumna chu ahung kipan bep kit in ahi. Ajeh chu a bank account a konin a in rent man ho chu lhaseh in automatic in akikah jingin, gas le light fee ho jong chu hiche tobang ma chun achepeh kit in ahi. Agam government hetpehna lekha a chun Joyce chu ahing jing nalai danin akikoi jing nalai in ahi. Hitichun asun ajanin tanglouvin a TV chu akilha jingin, BBC channel a ahung kiso jouse chu achuti chepeh jengin ahi. A inheng akom avela um miho jong chun hiche TV kilha gin chu aja jing nauvin, ahinla khopi sunga um ahijeh un angaina danin ima agel thupi pouvin ahi. Mi abang chun Joyce hin midang ho avoid na dinga hi a TV volume jong chu ahalha hatchom jong himaithei ahi tin agel nalai un ahi. Chulai a datmo aumna tah khat chu ahile, Joyce hi amel amu lou uva, akimupi khah lou jeng vang uva jong hi kum 3 sunga chu koimachan gavet lhah ding jong ana got lou u ahi. Ahilou khat toh le asunga hi seidoh theilou thu boina khat toh anei u hiding ham ti ho jong hi geldan khat chu ahin. Ahile Joyce chu hiche a insunga chun athi in, atahsa ho jong amon lhagam tan, a room sung ti talouvin, a room mai lampi corridor ho kisan a jong chun anam chu ahung kijadoh tan ahi. Ahinla akom avela miho chun mun khat a hi toilet pipe ho leak khat toh hi uma hung namlut hiding ahi tin akoi nalai un. Dustbin ho a nen le buh kipai ho a kona hung namdoh hidin atahsan nalai un ahi. Ajeh chu khosunga mi lhomna lah ho chu thuchom ahitan, khopi sunga mi tamna lah ho chu anamset dan jong ihet diu ahin. Hijeh a chu mi jouse chun angaina dan a agel uva, nahsah a jong ana neilou u ahi. Hitichun alha lha in ache in, abanin akum lam ahung che kit tan, a system sunga chun Joyce chu ahing jing danin aum nalai in, athilmu ding ho jong amu jingin, a rent ho jong chu bank account a konin direct in akikah jingin, computer sunga chun amin chu ahing danin um nama jongle ama tahtah vang chu a insung room sunga chun a sofa chungin athisan aum tan, atahsa kisan jong amon lhagam tan ahi. Joyce bank account a kona sum jouse ahung kikah chai a, sum abei hel phat na bou ama chunga hi thilse khat lhung ahi ti chu ahin hetdoh thei bep u ahi. Ajeh chu apeh ding dol payment ho chu akipe thei tapon, a in rent man jong alha alha a apeh talou phat in, in neiten bailiff ho chu ahin sol un. Ama chu in a kona chu lhohdoh a deldoh ding ana gon u ahi. Ahile hitichun Joyce chu a insunga ana thisa ahitah dan chu agamudoh tauvin. Chea kona chun ama thusim chu British newspaper hon hatah in ahung kithethang kit tan, miho kinel kibouna khat in ahung pang kit tan ahi. Ajeh chu kum 3 sung jenjen hitia insunga mi thi khat in neite kisan in jong hedoh lou kiti chu in neite themmosah loi, Joyce inkote themmosah loi, jat chom chom in thu ahung tam lheh tan ahi. Hiche laitah a thilsoh hi igel le chu lungdon vang um tho ahi. Ajeh chu hibanga mihem tamna le dan le mol hoitah a kisemna mun, thu le la khol a vetup ding police le adangdang tampi aumna lah a, Joyce chu insung dan khat a thi a kum 3 sung vingveng koimachan ahetdoh lou kiti chu akah a hi ipi thu um mongmong hiding ham ti hi mi jousen alungdonpi u le ahetnom pen u chu ahi. Joyce thina ajeh pentah hi hetchet ahilou vangin ama hi lunggel genthei tah puma thi hidingin ginchat aumin ahi. Ajeh chu ama hi ahinkhoa vangsetna thilse jat chom chom atona hoa kona kikangse a, mi jouse a kona kikangse doh ahi phat in, a inkote hihen, aloi apai ho hijongle koiman ahung vil ji tapouvin ahi. Ajeh chu aman amaho chu ana kimupi nom louva, ahung vil diu jong ana deilou ahi. Chujongle ama hi asthma natna nei ahi jong akiti kit in, hijeh a hi, hiche anatna jeh a kona hi thina ana to jong himai thei ahi. Ama hi atahsa tah a vang sot a ana thi hita jongle, machine le computer system bou a ahing nalai dan a ana um ahitai. 2001 kum a chun Carol Morley in film khat release ana bol in, documentary le drama kigom Dream of Life akiti in, hiche film chu Joyce hinkho thusim hahsat gentheina le kipana dan a athilto ho jouse a kona kiladoh khom a ana kisemdoh ahi. Joyce hin jong tup le doi anei a, ahinkho a boldoh dinga adei le agot tampi jong um ahinan, ahinlah ama hin khatvei akipalna a kona kithodoh ding ngaito louva, hahsatna le boina kimaitopi louva ana kisel mangsan jeh a, atup adoi le alunga agel, atoh nom le asuhbulhit nom jouse ana boldoh jou louva ana losam kha ahi. Joyce hinkho thusim hi vannoi pumpin ahung kithethang tan, ama thilto a kona hin mihon kihilnan anei un, kichatnan jong anei un, hiche tobang tokhahna lou teitei dingin pan ala un ahi. Tuni a hin jong Joyce hinkho banga hin mihem tampi ama dinga dingdoh ngamlou, ima kisei ngamlou, kigel nem a kigel se jing mi tampi i um tei diu ahi. Kei hi thi jongleng kon jong ihet phah nabeh ding ham, ahilouleh thina bang toh ta jongleng kon jong ipi a agel nabeh ding ham, ina ti kom jong um dalou ahi. Ahinlah hiche muna ikiseipeh nom u chu ahile, eima le eima kingainem behseh le kigelset behseh kiti jong hi phatna sanga setna tampi ahin lhut thei joh ahi. Joyce jong chun ana bolkhel tahen lang hijongle, lunglha louvin milham dang ho bang bangin loi le pai khat le ni beh jong ana kipolpi hen lang, ama changseh a hing thei ding danin ana kigel da le, hiche a insunga chu ana thi den a, kum 3 jen mudoh louva ana umlou ding ahi. Hijeh chun mihem achanga hing thei ding koima akium pon. Lamlhang lholha khalou koi um ding ham. Hijongle kithah pat kitna eima le eima kihambolna joh hin thilpha le lolhinna eihin lhutpeh ding ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, video kit a kimu kit dingin nabonun stay safe and stay blessed.